Tractor Servicios Puyo. Contamos con una retroexcavadora para realizar varios trabajos como limpieza de cunetas para drenajes y colocación de alcantarillas. De la misma manera, con la retroexcavadora de Tractor Servicios Puyo se realiza el trabajo de excavación para subdrenes. Esto sirve para evitar la humedad que ingresa a su propiedad. Esto se realiza con geotextil, piedra bola y con personas que nos ayudan a colocar la piedra de una manera ordenada para su funcionamiento. Un plus de Tractor Servicios Puyo es la distribución y venta de materiales pétreos. Contamos con kilo tamizado, triturado, piedra bola, base, subbase, relleno fino. Distribución en toda la ciudad con volquetas mulas de 10 metros, volquetas de 4 metros, volquetas sencillas. Todo esto al servicio de nuestra colectividad. Con la retroexcavadora de Tractor Servicios Puyo puede realizar la limpieza y nivelación de su terreno. Como usted puede ver, es un terrenito de 300 metros cuadrados. Se realizó la limpieza y el desalojo de la maleza y escombros, teniendo un resultado, como usted lo puede ver, muy bonito. Queda muy bonito su terreno después de realizar estos trabajitos. Y si usted desea hacer el cambio de suelo de su terreno, no dude en llamarnos. Realizamos el cambio de suelo y la nivelación para el relleno igual de cajeras, patios, ingresos vehiculares. Tenemos la experiencia y la capacidad para dejar su trabajo de muy buen acabado. Somos Tractor Servicios Puyo. Nuestro trabajo habla por nosotros. También tenemos nuestro tiempo de relax, un momento de diversión con nuestro amigo Rex mientras salimos a laborar.